devient un danger pour la transition. Si je comprends bien, aujourd'hui, aller au-delà de 2 ans et demi, c'est mettre la transition en danger. Bien entendu, ils sont Parce qu'il y a des gouvernements de transition qui sont mieux que les gouvernements dont vous parlez. Et ça aussi, vous le savez, Président. Laissez-moi vous couper, c'est comme ça. Je ne suis pas d'accord, Mohamed Ali. C'est comme ça que la Guinée est en retard aujourd'hui. Lorsque tu parles de Guinée, ici c'est différent. Alors que nous sommes en retard. Ils ont sacrifié l'avenir de ce pays en disant nous avons des spécificités. Le monde reste le monde. Les erreurs d'ailleurs peuvent se répéter ici. Et les enjeux qui se passent dans les autres transitions, tirons les leçons pour ne pas commettre les mêmes bêtises. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Jentitede moƴƴa. Mi alaa suuɗugol. Devient un danger pour la Ko kanko Bah Oury yewtude non. Les erreurs d'ailleurs peuvent se répéter ici. Et les enjeux qui se passent dans les autres transitions, tirons les leçons pour ne pas commettre les mêmes bêtises. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Une transition qui dure devient un danger pour la transition. Assalamu aleykum. Haray mi hiwrike on fop la lanndi si ko jawontere partiji mon, Allah taw hara ko jawontere partiji mon wonɓe siwude Fodé à Image Diallo. On nani yewtere Bah Oury nde yewtuno neeɓi seeɗa ko yewtuno nde yewtere 2021. Jooni, Dadis ko coup d'État waɗunoo, ka na coup d'État? Ko honno empêchunoo Dadis wonugol candidat? Ɓe wanno à tout prix, ɓe waɗi, ɓe empêchunoo Dadis Camara. Mi holla en ɗoo, Mori Konde kadi ko wi'i kon kadi. Mori Konde, à propos des élections présidentielles, notre candidat sera bel et bien le général Mamadi Doumbouya. Ko kankan ɗum ɗoo waɗi hannde. Ɓe waɗi hoore maɓɓe, ko kamɓe tun jeyi la Guinée koy. Ko ɗum waɗi min kadi mo miɗe dartanaade mo an on, mi inna ko maa Pullo Fuuta laamoo. Min kadi ko ɗum waɗi miɗe dartanaade mo an on. Ɓe naɓi ɗo milliardji, milliard. Ɓe yimɓe ɓe yiiɗon hannde. Ɓe hannde ɓe yiiɗon hannde Kankan Nabaya fof ko soodaaɓe non. Ko jonnaɓe t-shirt tun e 50 000, e 20 000, e 100 000, ko ɗum ɓen tun ari ɗoo ni. Sinaa ɗum ñande vendredi on, on yiino yimɓe ɓen araale. Mais ɓay tun ɓe jonni ɗon mbuuɗi, fii wata ɓe hersu. Ɓe ari, o yii Mori Sanda Kouyaté no ɗoo, e oya no ɗoo, ɓe fof, ministre ɓe ɓen fof no ɗoo, Bouye no ɗoo, ɓe fof ɓe yawnoto hannde. Fii soutenugol Mamadi Doumbouya. Jooni non, o wonaa Guinéen ɓuri Dadis. O wonaa Guinéen ɓuri Guinéen ɓe ɓen fof. O wonaa Guinéen ɓuri Cellou Dalein. O wonaa Guinéen ɓuri Foniké Mengué. O wonaa Guinéen ɓuri Aliou Ba. Ka. Jooni non, si tawii wonii ngañaneendi, ɓe dartanaade mo maɓɓe on, hiɓe soutenude mo. Enen ko men ko hiɗen wiggaade ko men ko, kono gasirta. Immoren enen kadi soutenu mo men on, ndaaren si tout va bien. Immoren darnoɗen ko men ko, ndaaren enen kadi si jam wonata. Kono jam wonata. Si en immaaki soutenu ɗum men mon, ɗoo ko Mori Konde yewti ɗum ɗoo. Ɗum ɗoo laaɓi ko Cellou Dalein wi'unoo kon, Mamadi Doumbouya itti masque on hannde kadi. Wullere Mamadi Doumbouya o arno, o inni que ni lui, ni aucun membre du CNRD, ni aucun membre du CNT ne sera candidat aux élections venir. Jooni ɓe firti haaldigal ngal. Min Fodé Aymara, mi soutenay Alhaji Cellou haa ɓe jooɗoo ko laamu. Maa ɗum mo ɓe présenté o ko on mi jokkata kadi. En tant que ɗo pullo laamaaɗo. Ɓee ɗoo, ɓe alaa hulde, ɓe alaa hersude. Sinaa ɗum ɓe sokataano fu Aliou Ba, ɓe soka Foniké Mengué. Ɓe ara non ɓe inna non ɓe waɗa campagne. Hiɗon anndi ɓee ɗoo histoire ɓee ɗon hulɓinoto ko ɓuri Dadis. Billahi wallahi, histoire ɓee ɗoo on. Fen maɓɓe on hulɓinoto ɓuri Dadis. Anndi Dadis, o yawno haa o reconnaisse, o inni kanko tigi hari o alaano contrôle de armée on, tawi mo kala no waɗde ko faalaa. Jooni non ko feƴƴi kon 28 septembre 2009. Ɓuri ɗum feƴƴi ɗo Nzérékoré. Guinée na hiɗon jooɗi ɗon fanki ɗum non. Hiɗon innde Alhaji Cellou yawtonoo to justice on. On faamaali hay huunde taw, billahi on faamaali hay huunde. Ɓe addiray on ɗo wa doomi, ɓe ukkay on fof e woto mabbanaaji men naɓa on maison centrale. Heɗe, mi ɓeytana on ɗon kadi. Ɓay ɓe inno justice on wona e Boussole on. Ɗum ɗon hannde kala. Mamadi Doumbouya ko on, a yi'i ɗi campagne ɗo, Allah dan problème ji waɗde nder ton. Ko wallahi si hewti ñande gon ton, o inna e ɓe yaruɓe ɗo waɗani ɓe candidat makko o campagne ji ɗin fof, o inna e o tawtaɓe. O inna e o tawtaɓe. Kono si resisi, har heɗon mo tawti. Mais si resisoyaali tun, o inna e o tawtaɓe. Ɗum ko ɗum ɗo waɗa retende ko hoore men. Faame moƴƴa miijitoɗon. Mamadi Doumbouya o itti masque on. Jooni ko ɓee ɗoo woni o imminde taw. So immini haa yehi way, tawi gasi, o yaltay face e men, o inna ɗo way, o présente to candidat. Mais si tawi marsaali, tawi alaa, ɓe alaa heɓude ko ɗum ɓe yaara, ko jonnitay laamu ngu. Ɗum yo laaɓan on pos. Ko waɗata no haa o jonnita laamu ngu, ko sen immike en darike. Suutenen enen kadi mo men on. Suute, wallahi ñande Laggi Sellu hooti Laggine. Ɓe yimɓe yaltuɓe kankan ɗo. Lagine fof mino ma yaltay. Parce que fii honno na kamɓe mbuuɗi ɓe soodirta Guinée. Kamɓe ko ɓernde laaɓunde. Kala wonduɗo e Allah mino ma, ma potako. Na juutingo yewtata. À très bientôt. Mais ko Bah Oury yewti. Une transition qui dure devient danger pour la nation. Car